Hello? Hello. Yo. Wamũkie ata, Senator? Hello. Nye nĩtawa Bonventure. Nakwa nĩtawa Bwana Habibi. Ĩ, vaa nĩ Athiani FM kĩlungunĩ kya Masanja na Athiani. Nĩwumie Makueni kana wĩ Makueni? Nĩnumie Makueni, nĩ kũu Ilovi, ũmũnthĩ nĩ Citizen Television. Ndisyongea na syĩndũ imwe ila syĩkĩkie mũthenya wa ĩyo. O kwa ũkuvĩ, evaluation yaku ya ndambũka yeyo ya President Makueni yĩilyĩ ata? Enda kwasya mbee atongoi ma ala nyuve ma Makueni matinethokya ndambũkanĩ ĩsu. Mainathokwa? Matinethokwa na kũvikĩĩa ĩyo kwakya, yĩvangĩte kũthi ndambũkanĩ ĩsu. Lakini ĩla twĩwie ũndũ kĩlome kyafaamĩwa nũndũ andũ mapangĩthĩtw'e, nũndũ mũmbunge wa kĩlome evangĩwe syĩndũ ite nzeo. Tweeka consultation na andũ ala maaĩkala siasanĩ ĩvinda yasa, na mũno mũno ĩvinda ya KANU ĩla syĩndũ sya mũthemba ũsu syakũnawa. Nũũlilikana Martha Karua aifaamĩwa kĩsukũ nĩ Moi. Na athi kw'o aneena na aumaala mũkutanonĩ. Kwondũ wa ũu twaneenanĩa makwakya, na tweew'ana yu, nũndũ nĩtwoona kĩla kyaendeea kĩlome. Tũivika, kũitũka nĩ kũvikwa Wote kũla kũnakuĩwa andũ aingĩ ma kũka o kũkũna kelele. Weethĩa ve na vata kũvika vo, na kũthi ũneenea syĩndũ ila syaĩlĩte vau. Nũndũ syĩndũ mbingĩ syathaniwe itĩĩkwa nũndũ ĩ silikalĩ ndĩ na budget. Silikalĩ ona kenda yĩke ũndũ, no mpaka ũndũ ũsu wĩthwe wĩkĩĩtwe katika budget na wĩ mũvĩtũkĩthya. Ũkĩa ĩnanenganĩtwe nusu. Na twathi tweea nũndũ ve ũmbano mũnini, tũnalikile kya vinya. Twathi tweea mũsumbĩ vai ũndũ ũkĩa ĩtonya kwakwa nusu, na ngalĩko ĩla yĩ vata mũno nĩ ĩno ya kĩthii kya Maembe kĩla kĩ Kalamba, nĩyo yĩ mbũsĩ mbingĩ. Kwĩ andũ mathĩnaw'a nĩ mbũsĩ. Kwoou mekĩe contractor ũla ũkuma Emali. Maisyoka mekĩe contractor ũngĩ ambĩĩe ũkĩa. Na mũsumbĩ nũneetĩkile kyukyu, na nĩenda yu kyũke mbunge na kenda wĩthe nĩkyavĩtũkĩthw'a, ndĩkatw'ĩke nĩ ndeto sya kũneena. Nĩwĩsĩ ũkĩa lelũ ũkĩa wambĩĩe ũseũvw'a tene. No meekĩĩtwe kĩlomita 6. Ona ũmũnthĩ itaaĩsa kũthela. Twĩenda wĩthĩa enda nĩ kũseũvya lelũ wa ũkĩa Emali, nĩwaseũvw'a kyaw'o. Tũiũlea ya maendeeo. Atongoi. Lakini ĩla twĩ katika upinzani, nĩtũnaleanile na Mheshimiwa Kalonzo kũka kũumangĩwa Wote. Na nĩtũnaleanile na ndeto mbingĩ ila inaneeniwe, ila nĩ sya ũvũngũ. No mũndũ andũ makomie makuĩtwe, makuĩtwe Kĩtui, na kenda makakũna kelele kuku. Na ĩla kwenda kũtũkwa Masakũ ũnĩ, nĩkwatya nokyo kyu. Kwoou no mpaka andũ ma Kĩtui mevange nesa. Mamanye ithyĩ twĩ one term, mamanye kĩtumi kya kwasya ũu nĩ kana silikalĩ ĩno yĩ na dhuluma mbingĩ na yĩ na ũvũngũ mwingĩ na ndĩkwĩka maendeleo. Na mũno mũno Masakũ matĩpanga nesa nũndũ nĩvo vavangĩtwe mũvango ũla mũthũku. Keka ngũkũlye, Senator, eh? Wasya mũnonie kĩla mũmbunge wa Kĩlome Thaddeus Nzambi ũnavangĩwe. Nĩ kyaũ ũnavangĩwe? Andũ nĩmanakuĩtwe aingĩ mũno o kũthi kũvingũa kĩao na vala ĩnaĩ siasa. Kenda wĩthĩe nĩvekala ta kyama kya Wiper ta kyathela. Lakini nake Nzambia nũneevangie mũno na andũ ma kĩsionĩ meevangaa na meyũmbany'a nesa. Mũndũ nũũlea kĩao. Lakini kwenda kũka kũumangĩwa kwitũ mũsyĩ. Na kwenda kũlikwa silikalĩ kya vinya. Silikalĩ yaĩlĩte kũthũkũma andũ makona wĩa. Title deeds ti kĩthũku, lakini title deeds syethiwe nini vyũ. Yaĩlĩte enda title deed inenganiwe nginya Kibwezi East, kĩla vandũ. Kũndũ kw'onthe kũtena title Makueni nĩ kwingĩ mũno. Maethio title nini mũno, kũlingana na title ila mũndũ wa Makueni waĩlĩte enda akwatie. Kwoou tũneeiwe ũndũ kwakawa ĩvinda ya Moi. Aamĩwa, yu kokitĩe vau. Nĩngwenda ũkũlya. Aamĩwa na twalea kũthi. Kũkitĩa vau. Nũlilikana President Ruto aĩa waingũlya, na yu nengĩ ĩtina wa syĩndũ ii syonthe nathana, ona ndũmbĩa two term namwĩa hakuna. Vau ivo nĩũkĩte mwa. Naumaalĩile ĩndĩ mũkutanonĩ. Manzo. Wa Makueni Susan Ndunga wa Kĩamba. Ele. Navangĩie ndeto nesa. Ele, ele. Kũmangĩa Mheshimiwa Kalonzo vava. Na ayĩka ta nũũtumwa yo imwana inakuĩtwe wethe imũkũnĩte kelele, lakini namo andũ aingĩ ala mavu wote ma support Mheshimiwa Susan Kĩamba. Ele. Nĩ kelele kwa kelele. Kĩndũ kĩla William Ruto ũwetete Makueni, Kamba, Ti atĩ nĩ maendeeo, nĩ siasa, na silikalĩ yake ndĩ ũndũ ũngĩ ĩkwĩka, eka kũtũmĩa mbesa syonthe sya kĩla minista sya budget kũkũna siasa. Na mpaka andũ meyũmbany'e nesa kwa kwosa kura. Kana tũke kwĩnũkya President William Ruto, na tũinenga kĩvĩla Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Seneta, nenda kũkwata na ndeto syaku, eh? Ele. Wĩneenea Wote nũnaisye nĩmwakomana na president vau vaendewe kwa metho. Ĩ, vu vaendewe program ya housing, nĩwasũngĩa makũlyo matethĩtwe maisũngĩwa ĩũlũ wa program ĩsu, nĩwasũngĩa Thwake, nĩwasũngĩa kĩwanza kya Wote. Ele. Na pala nĩ na thĩna mũno nũndũ nĩ issue ĩmwe yĩthĩĩtwe yĩ agenda ya United Opposition, affordable housing. President anaũsũngĩie akwĩa ata nĩ kenda weetĩkĩlana nake? Anaisye, anakĩtie kwathana. Anathana kana Thwake Dam nĩmaendee na ũkova bilioni 9 moke kũmina Thwake Dam. Dam ĩkalea ũminĩwa. Na anasya makamina mwai wa kana na nĩsĩ maĩkamina. Mwai wa kana imbesa ikenda syĩ mbiku. Ũvũngũ. Na sivanga wa Thwake Dam waendee kũekwa ũilyĩ ũu ũtekũthũkũmwa. Ũla mũusu wa kĩw'ũ ũkatũla na ũkoaa andũ aingĩ mũno. Kwoou no mbaka yu nĩndetĩkĩlana nake kwasya, enda kweli nĩmekũka, nĩndĩrasĩte wangenga. Na nũthaisye lelũ wokie bado ũtanenganĩtwe kĩlomita 20, nĩwaisye yu nĩwanenga na ingĩ 25, syonthe nĩsyooka 45. No nĩsĩ nũtonya kũlea kwĩka. Nũthaisye affordable housing, ila nyũmba ngũũ sya vu tene. Nũna, nũndũ nzĩ ndwangũlĩtye mbunge na makũlyo aa monthe nĩngũlĩtye ĩkũlyo ya Thwake mbunge. Nakũlya ĩkũlyo ya kĩwanza kitũ. Nũnaisye kĩwanza kĩla kĩ vau nĩ kĩnini mũno, kĩseũvw'a kĩ kĩnini. Nũnenge kĩtheka ake kĩwanza kĩima. Nũndũ nĩwĩsĩ kĩwanza kĩla kĩ vau nĩkyakwamie na nĩwe wookĩte akanda na kĩwanza kyu. Na kĩu nĩ kĩndũ nakũlĩtye ĩkũlyo mbunge, nakũlya kĩnaalilwe andũ kuma 15,000 kyaetwe 5,000 ata? Tondũ nasũngĩie tũsyaanĩsye metho kwa metho tũikũlany'a makũlyo. Nũndũ makũlyo aa monthe nĩngũlĩtye mbunge na maminista makasũngĩa. Ũkethĩa ndi mwĩanĩe. Kũla tũnookie twasisany'a metho kwa metho, na ũu nĩw'o nĩneeie andũ onthe kana nĩtwasisany'a metho kwa metho. Nũnaie ngewa ya Thwake. Aya ngewa ya oil spillage. Ĩla yĩsange na mũkũlye ĩkũlyo yuyu. Aya ngewa ya ũkĩa malĩ ongela kilomita syo ingĩ 25, nũndũ ĩnanenganĩtwe 20. Ongela asyoka aya ngewa ya kĩwanza. Asya kĩwanza kĩakwa kĩĩ kĩnini, tũmũmanthĩe kĩtheka kya silikalĩ kĩ vakuvĩ na Wote, ake kĩwanza kĩima. Makũlyo asu me atano monthe nakũlĩtye mbunge na ngasũngĩangwa naĩ. Nũndũ nĩwe mũsumbĩ wa Kenya, na nĩwe amũaa ũndũ syĩndũ syĩkũthi. Yu nĩwĩtĩkĩlya kana syĩndũ ii nũkwĩkĩa katika budget. Nĩwĩtĩkĩlya nũendee na ũkova mbesa, nũndũ i mbesa itĩvo. Nũndũ vati kĩndũ kĩkawa kya maendeeo, enda kĩi katika budget. Ete aetie supplementary budget. Syĩndũ syonthe ila ũneenie vau no nĩsĩ nĩ sya ũvũngũ. Lakini nĩnĩtĩkĩlile kana nĩwanzũngĩa makũlyo ala nĩndĩta nĩkũlĩtye, yu neteelete none kana nĩmekũimplementiwa. Asya Thwake tũivika mwaka, mwai wa kana, ĩkendwa yĩ nthelu nĩ ũvũngũ mũthei, nũndũ ona i mbesa mainamba ũkovethw'a. Syo yeteelwa na syavika, no mpaka ietwe mbunge syũke syĩkĩwe ta supplementary budget. Na kenda wĩthĩe nĩsyatũmĩka. Kwĩsa kũĩva andũ ma Thwake ala maũmĩie. Ti ũndũ vesa kwĩkwa, ona kwasilwa makoani, ona twamina makoani, otetete budget nekaetwe mbunge ĩkoka kũneenea ndeto isu, ũkethĩa nĩsyasũngĩwa katĩ, nĩsyaumw'a na budget nĩyavĩtũkĩthw'a katika mbunge ya Kenya. Na President Ruto nĩwĩsĩ syĩndũ ii syonthe. Ruto nĩwĩsĩ syĩndũ ii syonthe itasilĩtwe mbunge, ikatwĩkĩthw'a anekekĩa saii, vai ũndũ wĩsa kwĩkĩka. Lakini kĩngĩ kĩla noonie kĩeleelo kyake, kĩta siasa, kwenda kwĩvaasya Akamba malike serikalĩnĩ yake, kwenda kwĩvaasya Akamba mamũkũnĩe kula, na ũndũ twoneka enda ũka kũumangĩa Mheshimiwa Kalonzo ku, atwasya Mheshimiwa Kalonzo nĩ ndia. Mheshimiwa Kalonzo ekalĩte siasanĩ mbee wa Ruto, na nĩwe wĩ na experience nene mũno ya kũtwaĩĩsya nthĩ. Ĩla serikali ya Ruto ĩendeesye saa ii, ũkola, nũng'ei, na kũtũmĩa mbesa sya silikalĩ naĩ. Seneta walilya nthĩnĩ wa mitandao, actually kĩokonĩ kĩĩ, ele, vetwĩka seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Maanzo, na gavana wa kaunti ya Makueni, maũneeninĩ moo monekie ta mekũendorse kĩngĩ President William Ruto. Tenda ũthesye kĩĩ, nĩmũendorseie Ruto? Kwasya atĩ, kĩla ndĩtĩkĩlile nĩ kana nũnzũngĩie makũlyo. Yeah. Na kĩla neteelete yu nĩ kwona ũũ wĩa, ti kwathwa. Oh. Nĩwathanie, nĩenda kwona wĩa. Na vai mũndũ ũnũkũoposi maendeeo. Sya silikalĩ ndĩkatũthũkũme. Ithyonthe nĩtũĩvaa koti. Na mĩradi itũ nĩyaĩlĩte kwĩkwa. Oyu ĩla mbua ĩkua mbingangĩ, wĩthĩa vandũ vetawa Kalamba vaivikĩka, umĩte Wote nĩ kĩw'ũ kwingĩva. Ndio, ndio. Mĩtokaa nĩtwaĩwa vu, andũ makatwaĩwa vu, twenda kĩao vau, vau mwana ĩvakĩle. Aisye nũkũthi kũmantha mbesa ingĩ oke kwĩkĩa lelũ wokĩe malĩ w'onthe. Kwona mekonye. Vai makosa na kũdemand development. Atha, eka, ma opposition. Eka ngũkũlye. Kwasya, ĩnalika, tĩtĩtĩe ũvaanĩwa. Eka mboka. Mheshimiwa Senator. Asikalĩ mausie vau. Ũkũlĩe andũ makũka kũkũsya town. Makueni, atĩ mati kula. Kula mũndũ wonthe ndosete kula. Ote kĩpandĩnĩ na ndosa kula. Twĩnũkye mũndũ wĩtawa William Ruto. Nũndũ ena ũvũngũ mwingĩ na serikali ndyamba ũtwaĩĩw'a na ũvũngũ. Enda kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩngĩ nĩ kenda amine nthĩ ya Kenya. Eka ngũkũlye mheshimiwa ya mwiso. Na ĩla mũsumbĩ ũendete na kũu ngalĩko sya Mount Kenya, nũendaa akombaniwa andũ, lakini tĩyonaa Gachagua vo, tĩyonaa Methu, tĩyonaa Agatha Mũnywala. Yo mwĩsa ũmatavya ata? Mũmatavye nesa, mũmee nesa kana mũinaenda ũsi mũsumbĩ, mwĩkĩte ta ũthyũ mwĩmbĩsĩ. Nũndũ mamayendaa. Ĩvinda yĩla yĩngĩ, mũsumbĩ waendie Central Kenya, andũ nĩlilikene nesa. Gachagua nĩweeie andũ ma Central Kenya mamũthokye. Na Very true. Nĩwonie Irũngũ Kang'ata vau. Yeah, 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 yeah. Nĩw'o. Nĩwonie Irũngũ Kang'ata vau. Na kũndũ kũmwe nĩwonaa watongoi nĩvo, lakini me ngalĩko ya DCP. Na mũtongoi wa DCP nĩwameie avika, nathokye nũndũ nzou ndĩvikawa na ndambya syayo. Nĩw'o. Imbya na tũivika nzou. Yeah. Akamba, tũsembya nũndũ nzou ĩno ndĩvikwa na mbya syayo. Syĩ mbesa mbingĩ, na syĩndũ sya thamana mũnene. Mosei, andũ maende mose kĩla mekwosa, lakini maiketĩkĩle ũvũngũ wa William Samoei Ruto. Na Senator, ndiũkũlya, yu kwa ngelekany'o ta lelũ wa mbesa ila syĩvo itw'ĩkie nĩ sya Emali kũvika Matiliku, tiw'o? Ĩĩ, lakini yu ndĩtavika vau ũmbano ũsu twĩsyaanĩtye metho kwa metho. Ndiũkũlya. Kana nĩwongela nginya ũkĩa. Nũndũ wavika Matiliku, vandũ vala vendawa na kĩtete kĩnene vekwenda lelũ, nĩ kũthi Kalamba nũndũ wa kĩthii kĩla kĩ Kalamba. Na ndeto isu nĩsyo nĩneenie. Nũndũ yu ve ũmbano ũla wambaa ũlikwa wa nthĩnĩ, ũla ndwakĩtie ũlika kya vinya. Ĩĩ. Ai kya vinya? Kya lazima. Ũla wĩmbaa wa mũsumbĩ wambaa ũkomana na atongoi ala mevo. Kũu mũinendekaa vo? Tũinendekaa vo, lakini twalika kya vinya. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ, vau vau nĩvo andũ mavũĩawa, nũndũ yu taka tũineethi, ona vanini. Kwĩtha kwĩ kũthũkangu. Kwĩ tũithi, yu, keka mheshimiwa Sisoma, nĩwe ndamũkũnĩie simũ kwakya, namũkũlya wĩsa ũkwata ũvoo kana mũsumbĩ nĩũkĩte, ambĩa ndanakwata official. Namwĩa tũkomanĩe Wote, twakomanĩa ovisinĩ kwake twa fulani. Ĩla tũvikie vaya, Susan nũmũtavisye peupe. Ĩĩ, nakwa nĩawetie vala nĩnaĩ nĩweka, na nasya vai kĩndũ kĩtawa one term. Vai kĩndũ kĩtawa two term. Kĩla kĩvo nũndũ anambĩa we, ĩtina wa kwamba syĩndũ akwĩtĩkĩlana naku. Ĩĩ. Vala ndũkwamba kwasya two term namwĩa hakuna. Ananeeneie vau mbee wa andũ. Ũndũ kwenda andũ masielewa naĩ. Yeah. Andũ no mpaka maelewe kana twĩ one term, na president witũ nĩ Kalonzo Musyoka. Ona auma ngwata nĩ Ruto. Katika serikali ĩno ĩnaĩkene mũthemba ũsu. Ĩkũlyo yĩla ngũkũlasya senator nĩ, phase ĩno ya mbee yu mũsumbĩ, ready team Emali Matiliku, ũthi na timeline yĩla ũthela ĩvinda yĩana ata? Yaĩlĩte ũthela ona mwaka ũte mũthelu, lakini nũndũ ĩ budget ĩtĩvo, kĩĩ nĩ kũlonĩla sinema, akĩtia kũka kwonany'a. Na nĩkyo wonie Emali kwathũka mũno. Mũsumbĩ asume Emali, andũ nĩmavingie nzĩa, maĩkya na isasi na tear gas, maĩkya wanda, ona Emali ve vathũku mũno, ona atĩsavavika. Ve vathũku, ũndũ tũtonya kwasya ĩ, ndũ succeed, ĩyo nũndũ vaya Kĩlomenti Zambia ndũmũmenejeie vyũ. Na andũ weethĩa nĩmene vala maendete kwĩthwa ũvũngũ ũla wĩvangĩthĩtye walea kũi through. Ruto ũseũviw'e na kyeekĩwe budget nĩ Uhuru Kenyatta. Ruto ũseũvĩte vyũ nũvingũa. Na andũ ma kwoou weethĩa Kasiteo nĩtwa score, Emali nĩtwa score, na Wote nĩtũ score. Andũ ala mekũnaa kelele vu mekĩtĩte ũkua kuma kũndũ kũngĩ. Okay. Kwoou we andũ ma Masakũ meyũmbanie. Yo andũ ma Masakũ meyũmbanie, Kĩtui kĩyũmbanie. Nũndũ Kĩtui nĩ kĩsaanĩe mũno ũmũnthĩ, andũ makomie makuĩte ũtukũ w'onthe. Ĩĩ. Ona kuma Makueni nĩnĩsĩ andũ ala meũkua andũ, manengetwe mbesa. Ĩĩ. Wote vala mananenganĩa i mbesa sya kũthooa andũ. Nĩmanatũlilwe na manavetwa i mbesa na inathi na ene nthĩ. Ĩĩ. Na mũtindo ndio huo huo. Ethwa mũndũ akuĩte mbesa akaonge andũ akakenge andũ. Mbesa isu sya ene nthĩ. Ĩĩ. Sasa, na mũndũ ũsu ake wa asante sana. Aya. Asante, Senator. Asante, Senator, iwe kanisa. Nĩmeyũmbanie. Nĩmeyũmbanie zaidi. Nĩmeyũmbanie mũno, na nye nĩnonie kana nĩ kĩndũ tũnamũia kwata. Tũnakũnanĩa simũ twasyae. Tũnakũsopesye na andũ ala matũaa ĩvinda ya KANU. Na tũnoia athamĩe mũndũ, tondũ masaka no wathamĩwe. Kana mũkathakũanĩe vau wathamĩwa. Nũndũ mũndũ vau wĩ mũsyĩ Fernando. Nyũmba wĩ ũsyoke kata ve mũndũ ona ũmwe. Ũtavika vau kũkagania na Ruto. Wĩ ũsyoke ka Susan Ndungu ya kĩambana no kakamwĩa, "Paa ũkwasya Kalonzo wĩ mũtumanu." We are sorry. Nenga andũ ndaĩa. Kĩla kĩndũ kĩkavaa kĩ kyaũ. Asante, Senator. Ũũ nĩ kĩndũ twavangie kwakya. Asante. Kura no mpaka asembe yu. Amatĩĩe mbee. Maikakũnwe kĩndũ kĩseũvĩtana. Mali kũnaĩ kũvyũvya kuma kwakya tene nĩnakwataa ũvoo. Kana vale vaikithĩka nthĩ. Mavai nesa ũkithĩka nthĩ. Kwoou andũ maikakengwe aĩ, kũkia kwekwa title inenganiwe nini. Too little, too late. Andũ manekwa title kĩla vandũ nginya kĩvosi kyetheo. Sikũka kũkengethya andũ vau malĩu, na mainengwa nusu, na vangĩ maitiwa. Anali ndoza mũthenya mũima wa kũka kwĩta.